Herkese merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yağmur nasıl durdurulur? Çok basit, çok kolay arkadaşlar. İnşallah like atar, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Minecraft'a geliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sakin bir yere geçelim. Ne oldu lan? Ha, burası benim madenim. Şu suyun ortası. Şöyle yazın. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Durun biraz bekleyelim. Videoyu durdurup buna bakabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yağmurumuz yağıyor. Şuna bakıyoruz. Slash. Yine aynı şeyi yazacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yağmurumuz bitti. Böyle bir şey arkadaşlar. Kısa video olacak. İnşallah videomu beğenip like atar, abone olursunuz arkadaşlar. Bugünlük herkese güle güle.